Abo bakozi bari mu buzima bugoye nk'uko Abarundi benshi bari mu buzima bugoye. Ubwo buzima bugoye kubera iki? Kubera ibintu byose byaraduze, ugaca ubona n'ibitoro ingena bimeze, ko ibitoro byinjira mu bintu byinshi kugira ibiciro bishingwe, bituma n'abantu bashobora kugira imigenderanire, bagenda iyo baje, agende ku kazi. Ibyo byose rero bikoranye bituma yuko ubuzima bubagoye rwose. Imishahara ni mito, ibintu byose byaraduze, hanyuma ntibashobora kuronka ingena baba. Hategereza gukota inzu abamwo, hategereza kurondera ibifungurwa arya, ategereza kuja ku kazi. Mvuze ivyankenerwa. Bigira ingaruka zigoye. Urumva uhura n'akazi kadakorwa neza, kuko ashobora aza arasimba kuraba ingene yobaho, aho aguranya. Urumva rero ntivyobura ingaruka ku kazi, cane cane umwimbu. Inyishu iragoye. Sinovuga ngo bongere imishahara, kuko umengo niyo nayo mahera leta ikoresha kila mwaka. Dufatiye ku ba leta, abakozi ba leta, nayo mahera leta yongera kila mwaka, mwirirwa murumva ko ataboneka uko bikwiye, kuko amahera ya leta aboneka ajya amatagisi, ajya amakora, aboneka kubera hari ubutunzi buriko bugenda neza, amasosiyete akora, umwimbu ari mwinshi. Urumva ntitwovuga ati bongere imishahara, mugabo hari ibintu bishobora kuba birakorwa kuraba ingene ibiciro bimwe bimwe by'ibintu vyankenerwa bishobora kugabanuka, ukabikurako amatagisi, ikagabanuka ibiciro. Kubera ko amatagisi biragabanuka ibiciro, hama ikibazo c'ibitoro kigatora inyishu, kuko ibitoro ni ikintu gihambaye rwose gituma, nk'uko nabivuze imbere, ibintu vy'ibiciro bishingwa. Kuko mu gushinga igiciro, tuvuge ukuye ibiharage i Gitega bizana i Bujumbura, ntaza avyikoreye, abizana n'umuduga. Uwo muduga nawo unywa ibitoro, ivyo bitoro biragoye ironka, urumva ko bica biduga. Ivyo rero nivyo boraba, ingena mu ntango ya mbere ingena vyogabanuka ibiciro uciye kuri ivyo kugabanya amatagisi n'amakori, n'ingena ibitoro vyoboneka. Ijambo tuzorishikiriza ejo nuko bogumana umwizigiro. Urumva iyo uriko urakora, urakora kugira ngo uzotere imbere. Urumva ni ugukora kugira ngo barabe ko umwimbu wo kwisununura. Umwimbu umaze kwisununura, vya bintu bica biboneka dukeneye vyankenerwa, bwa buryo bw'amafaranga aca aboneka, na vya bitoro bikaboneka, n'ivyo vyankenerwa bikaboneka, hanyuma ibintu bikazimbuka, imishahara ikongerwa, ibiciro bikagabanuka. Urumva rero ntawe ugumaho yamye. Ingorane z'ubutunzi ziri kw'isi henshi, mugabo urabona mu Burundi hoho kubera n'imishahara yisanzwe ari mito, bica vyunyuka. Urumva ni ntuze ni novuga ko ari ukuguma bizigiye kandi bakaguma ku kivi bagakora.